Berbicara tentang proses batagak pangulu di setiap nagari di Sumatera Barat tentunya berbeda. Dan kali ini saya berada di Nagari Pandai Sikek, melihat langsung bagaimana proses pengangkatan dari datuak atau ketua adat dari suku yang menggantikan ketua adat sebelumnya. Jadi, bisa disaksikan pemirsa bagaimana proses batagak pangulu di medan yang bapaneh, dan tentunya petatah petitih pasambahan orang Minangkabau. Bagaimana prosesnya? Bisa, silahkan dinikmati, silahkan dilihat. Dan jangan lupa tentunya like, subscribe, dan share ke berbagai sosial media kalian. Batagak pangulu merupakan upacara adat Minangkabau dalam rangka meresmikan seseorang menjadi penghulu. Diketahui jika dalam hal ini pengangkatan atau peresmian penghulu tidak dapat dilakukan oleh keluarga yang bersangkutan saja. Peresmian haruslah berpedoman kepada pitih adat maangkek rajo sakato alam, maangkek pangulu sakato kaum. Tata tertib meresmikan penghulu dimulai dari rapat atau mufakat kaum. Kemudian dibawa ke halaman, yang artinya dibawa masalahnya ke dalam kampung, lalu diangkat ke tingkat suku, dan akhirnya dibawa dalam kerapatan adat nagari atau KAN. Yang berhak memasangkan deta penghulu atau tutup kepala kebesaran penghulu yang baru diangkat dialah pucuk adat. Dalam sebuah penelitian mahasiswa Universitas Sumatera Utara, batagak pangulu dikelompokkan atas cara adat, seremonial, dan hiburan. Terdapat perbedaan perlakuan aturan adat dan pemimpin adat terhadap penghulu yang belum dikukuhkan. Makna batagak pangulu bagi masyarakat Minangkabau adalah mengkukuhkan atau melegitimasi keberadaan penghulu Minangkabau, serta mengkukuhkan sako atau gelar diwariskan kepada kemenakan. Sedangkan fungsinya yakni sebagai alat pengesahan pranata dan lembaga adat Minangkabau sebagai pemaksa dan pengawas agar norma-norma masyarakat selalu dipatuhi oleh kaum. Menurut Edison dan Datuak Sumut dalam Tambo Minangkabau, Budaya dan Hukum Adat di Minangkabau, penghulu adalah orang pemegang hulu atau pangkal dari segala-galanya. Dapat diartikan bahwa penghulu adalah pemimpin adat yang dapat dijadikan panutan baik dalam keluarga, kaum, dan negeri yang dipimpinnya. Nilai dan norma yang terdapat dalam tradisi batagak pangulu juga menyimpan logika, etika, dan estetika, sedangkan norma yang terdapat dalam norma agama, kesopanan, kesusilaan, kebiasaan, dan hukum adat. Sementara kearifan lokal yang ditemukan dalam tradisi batagak pangulu ialah gotong royong, musyawarah dan mufakat, kerukunan dan penyelesaian konflik, kebenaran dan keadilan, kesopansantunan, komitmen, keharmonisan, pengelolaan gender, dan kesetiakawanan sosial. Yang akan dipimpin oleh Angku Datuak Lenggang Marajo. Dipersilakan. Jadi, nak suksesnyo acara kito pangangkatan pangulu pado ari kini, yaitu Angku Datuak Sengaro dalam kasibukan guci. Ya, kito samo-samo manadahkan tangan dan badoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahu. Allahumma ajirhu minan nar, Allahumma ajirhu minan nar, Allahumma ajirhu minan nar. Allahumma iftah lahu abwaab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Bagindo, Angku Datuak Batuah, Angku Datuak Pono Kayo. Sarapeknyo lah tu kini dunsanak kami urang nan tujuah suku. Aratinyo, adopun cako kami mamintak bajalan nak bamulah, bakato nak bariyo. Kok di Angku lah mananti, di kami lah pariyokan. Dek ari nan elok, katiko nan baiak, lakeh dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di tantangan kato ka manjawek, gayuang ka manyambuik, iyolah taulak ka badan diri ambo. Baa karano taulak ka badan diri ambo tu kini, ambo simakkan ujuang pamuliahan Angku urang nan tujuah suku dari awa sampai akie iyolah panamo panjang. Pihak taulang muluik, taulang panjang pulo malah andaknyo, kok aka panjang bicaro lanjuik. Ditasabiahkan baibaraik urang baladang, sabanyak tugaran, sabanyak ciciri, sabanyak kato, sabanyak jawek pulo malah andaknyo. Kok indak taulang tajajak-i sapanjang pamuluikan Angku tu kini nan ka tangah, lai kok kami indak dibari maoh manuruik adaik nyangkuah. Sakian sambah Angku. Artinyo, nan manjadi bana di Angku tu kini, insya Allah, kok kato lai ka bajawek, lai gayuang lai ka basambuik, iyo bana babari kami maoh manuruik adaik. Iyo bitu sapanjang bana Angku. Sapanjang bana Angku tu lah biaso nan bapakai, lah pasa nan baturuik. Lalunyo biaso nan bapakai, pasa nan baturuik kini tu, karano nan dipungkang lah rareh, nan dijuluak lah jatuah kini tu, insya Allah, bana bapalalu dek ambo Angku. Bakeh Angku. Artinyo lah, adap kato nan disambahkan iyo jo lakek bak pituah nan tuo. Hanyo pituah nan tuo sajak samulo sumua bakali, rantiang bapatah aia basauak, luak barajo pangulu badiri dalam nagari. Kato duo nan bapakai, jalan duo nan baturuik. Manyo kato duo nan bapakai, satu kato buek, kaduo kato pusako. Manyo jalan duo nan dituruik, satu jalan adaik, kaduo jalan sarak. Jikok mangaji kito sapanjang jalan adaik, iyolah babarih, babalabeh, bacupak jo bagantang, basuri, bataladan, bajanjang bakeh naiak, batanggo bakeh turun. Mangaji pulo kito sapanjang jalan sarak, iyolah mangatahui iman, Islam, tauhid, makrifah, sah jo bata, halal jo haram, sunaik nan paralu, haruih jo mukaruah. Balampisan kaji dalam nantun. Balampisan kaji dalam nantun, tumbuah di nambak nangko, baa karano lah bapulang ka rahmatullah dunsanak kito, nan bagala Angku Datuak Sinaro. Kami nan ateh namo urang nan tujuah suku, iyo mampaliekkan ati nan suci, muko nan janiah, manuruik adaik tumoh manjanguak, manuruik agamo takziah. Manjanguak manuruik adaik, mampacaliakkan ati nan suci, muko nan janiah, maminta maoh kok ado manaruah kilau jo kilapaik, gawa jo sasek, luak jo lambang, tangah jo tapi. Batakziah manuruik agamo, malapehi hutang dari dunia lalu sampai ka akiraik. Kok lai di dalam sapanjang kabanaran kami, kandak nak balaku, pintak nak babari, ikolah bana nan batampuahkan ka bakeh dunsanak kami silang nan bapangka. Iyo bitu sapanjang bana Angku. Sapanjang bana Angku tu lah biaso nan bapakai, lah pasa nan baturuik. Lalunyo biaso nan bapakai, pasa nan baturuik kini tu, supayo data nak balantai papan, ditantang bana nan batampuahkan ka kami kini tu, kami kaadaan baduo batigo pulo, batariak pulo di kami bajalan bamulah bakato bariyo, iyo mananti jo Angku jo kato bapakaik Angku. Iyo nan manjadi buah bana dek Angku, karano itu nan ka tangah jo sanak kami di suku tantang paro maoh, di kaadaan kami silang nan bapangka baduo batigo, barih nan ilang, jajak nan lepeh, ambo pun jalan bakato bariyo, mananti dek Angku, iyo bitu. Iyo bana. Sapanjang bana Angku dari barih nan bapaik, takuak nan batabang. Lalunyo di barih nan bapaik, takuak nan batabang, karano iyo itu batua-tua, surang babuliah, duo batigo bapayugan, karano payi Angku, insya Allah, basimbah dek Angku. Sampai dek Angku. Artinyo nan manjadi bana di Angku kini tu, karano itu nan pituah di nan tuo, supayo barih janyo ilang, jajak janyo lipuih, kalau bajalan iyo bamulah, bakato iyo bariyo, sakarang jalan ka pamulahkan, kato ka pariyokan di Angku, kok di kami iyo bana mananti, iyo bitu sapanjang bana Angku. Sapanjang bana Angku tu lah banamo iyo. Kayonyo ambo kini tu, adopun cako ambo mintak bajalan nak mulah, bakato nak bariyo, kok di Angku lai ka mananti, kok di ambo bana pariyokan Angku. Ya. Ya. Bakeh Angku. Artinyo, agak parundiangan antaro jo Angku lah agak talaun, sarago ka lurah mancari aia, ka bukik mancari angin. Mancari bulek nan sagiliang, pipiah nan satampiak, di tantangan bana nan Angku tampuahkan taradok kapado kami silang, salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek ari nan elok, kutiko nan baiak, lakeh dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satampiak, di tantangan bana nan Angku tampuahkan cako tu. Insya Allah, kandak lai balaku, pintak lai babari, iyo babari di kami maoh, dari dunia sampai ka akhirat Angku. Balambak mangko kain, balampih mangko baju tu kini Angku. Kok ado pulo almarhum manaruah kilau jo kilapaik, gawa jo sasek taradok kito nan basamo tu kini, baiak urang nan tujuah suku ataupun kami silang nan bapangka kini tu ah. Iyo, Pintak kami, iyo nak dibari pulo maoh taradok kapado almarhum dari dunia sampai ka akhirat, Angku. Sakian sambah, Angku. Angku, maagak parundiangan jo Angku lah agak ka laun, sarato ka surang mancari urek nan sagiliang, pipiah nan satapiak. Dari nan elok kutiko nan baiak, lakeh dapek urek nan sagiliang, pipiah nan satapiak di tantangan tuntuik nan Angku sampaikan ka kami cako tu, di tantangan manyiangkan bak ari, manarangkan bak bulan. Oh, di tantangan patah ka tumbuahnyo, ilang ka gantinyo tu kini. Buka, buka. Banyak karateh ni. Alun. Tuanku Singaro. Nan ka manjadi ganti Datuak Sinaro kini tu, ah. Syekh nan bagala Sutan Sinaro. Nan ka manjadi suntiangnyo Aang, sabalun ko bagala Sutan Parapatiah. Nan ka manjadi tuanku Keno, bagala Sidi Parapatiah. Ikolah nan ka manjadi ganti dari Datuak Sinaro. Alah ko ka manyanangkan ati Angku, ah. Sakian sambah. Entah, Angku. Artinyo, lah bana nan batapuang ka bakeh Angku, adapun cako talatak pun nan ka Angku, dalam balun baranti, bakato balun basudah, sarupo mancari bulek sagolek, picak salayang. Di ari nan elok, di kutiko nan baiak tu kini, karano itu bulek nan tadanga, di rupo nan tampak tu kini. Ka tangah, tantangan pado nan ka jadi baliau tu kini, ini samo tadanga, rupo samo tampak. Ari kami tu kini, sakali silang nan pangka tu kini, di kami sakali urang tuo suku, supayo nak rancak sasino basiriah, bakurang batua. Nan bapakai pasa nan baturuik, karano itu nan manjadi bana di Angku. Iyo bakatangahkan di kami, insyaallah bana bananti pulo di kami, Angku. Sakian sambah. Sampai di Angku. Artinyo nan manjadi bana di Angku cako tu, adopun cako kami mintak bajalan nak mulah bakato nak bario, kok di Angku lah bananti, di kami lah pariokan. Lakeh dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan satapiak, di tantangan adaik nan ka tangah. Di Angku kini tu salaku silang nan bapangka. Kok sampai di Angku. Artinyo nan manjadi bana di Angku cako tu, yo, nan manjadi bana nan Angku sampaikan ka kami cako tu, ah, siang kami angan, malam kami mimpi. Insyaallah iyo babaok di kami sailia samudiak sajamba makan. Iyo baitu sapanjang bana Angku. Sapanjang bana Angku tu lah biaso nan bapakai lah pasa nan baturuik. Lalunyo biaso nan bapakai pasa nan baturuik kini tu, karano nan dipungkang lah rareh, nan dijuluak lah jatuah kini tu, ah. Alah manyanangan pulo ka ati kami, Angku. Iyo bana, Angku. Sampai di Angku. Artinyo nan manjadi bana di Angku kini tu, ah. Oh, karano lah manyanangkan ati Angku sakaji silang nan bapangka, alah ko ka jadi bajalan dibari baranti, bakato dibari basudah. Iyo baitu sapanjang bana Angku. Sapanjang bana Angku tu lah biaso nan bapakai lah pasa nan baturuik. Lalunyo biaso nan bapakai pasa nan baturuik. Oh, karano bajalan lah tibo di pulau, bajalan lah tibo di bateh, baliai lah tibo di pulau, di siko karateh samo kito guntiang, kalam samo kito patah, samo-samo mambaruik ka muko sajo kito, Angku. Yo. Bara ko? Bara urang, Pak? Alah, nan baru tu. Dah. 22. Caliak nah, jalan Angku sakali. 18, 19. 20 lah, yo. 20 lah. 20 lah. Iyo, iyo. Hah? Iyo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11, 12, 13, 14. 18. 19, 20 lah, yo. Iyo, nan, iyo, 50 lah. 50 lah. Iyo. Kalau kurang banyak dari Angku. Baru nyepuik ya, ya. Dulu. Dulu lai. Kalau diimbau urang kalau. Alah, sayuik diketek ah. Tu. Tukang piti ketek dah lo. Hah? Indak manukar piti ketek ah? Ado piti ketek agak satu. 115. 115. Ado, ado. Abar ado, Sen. Ah, iyo. Ado, Sen, Pak. Ah, ko lai dek Angku, ndak paralu Angku, anu doh. Lai. Oh, ado. Kemudian pemasangan saluak oleh Angku Datuak Kai Mulia. Iyo. Iyolah. Heeh. Ya. Kemudian dilanjutkan pengucapan sumpah dan pengucapan nan Sutan Sinaro jo Tuanku Sinaro, silakan untuk tagak. Tagak, ya, tagak. Silakan untuk tagak mendampingi beliau. Kemudian langsung dilangsungkan dengan pengambilan sumpah dengan pemasangan saluak. Ya, dilangsungkan. Alah. Ka kacamata ado di sekitar itu. Oh, ada. Dilanjutkan dengan sumpah, ya, Angku Datuak Angku Mulia, mohon untuk tagak selama pengambilan sumpah. Saya bersumpah. Tagiahan ka Datuak Darmi tu, ciek, ah. Ka Datuak Darmi tagiahan, ciek. Nan protokol cako tu. Bakato lurus, bakato bana, yang anak kamanakan, dan mambiaro sako. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan. Salam, Tuan. Salam sakali. Salam dari sini. Iya, salam. Salam, satu. Dah. Salam sakali. Dah, ya, Tuanku itu. Iya. Nah. Iyo, beko, salasaian dulu. Angku niniak mamak, urang basa batuah, kambali baliau kito ka nan baru ko. Salawat sarato jo salam kabake Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam, payuang panji Makkah Madinah, ka unduang-unduang ka sarugo. Talatak puntiang di hulu, di bawah kumpalan tali, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan tarjadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah pinang. Sambah manyambah di dalam adaik, tali batali jo undang-undang, tapakai jo baso baiak, tasabuik jo muluik manih, di dalam cupak nan piawai, banamo adaik sopan santun. Amma ba'du. Satumpak ka badan diri ambo, bukan do renceh karano aka, bukan do ambo tahu cadiak pandai, tagah dek patuah ka nan tuo. Sikaduduak sarumpun ketek, tumbuah sabatang jo lagundi, di tangah-tangah dilariak kumbang. Badan sapantun jo biduak ketek, balayia manapi-napi, ka tangah takuik jo galombang. Pulau nan jauah nan ka dituruik, pulau nan jauah nan ka diadang, lautan lapeh nan ka dituruik, balayia kok tibo di nan malang, iko di ambo nan manakuik. Tapi sungguah samantang pun baitu, duduak di adapan niniak mamak nan gadang basa batuah, babuai lai indak bagamangkan, tabanam lai ka bapinteh, nan anyuik lai ka basalami. Mako tagaklah ambo di dalam adaik manyampaikan sabuah pidato disabuik pidato rajo. Semoga nan kito sampaikan ko manjadi amal perbuatan, palajaran di dalam kahidupan kito sahari-hari. Rampak tumbuahnyo bungo taratai, aka lah maijah pilin bapilin, kambang lah sudah bungo sitawa. Walau sampai tacacah jangguik ka lantai, Allah nan tatauk basipaik kadim, manusia tapakai jo sipaik gawa. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah, jikok nan gawa tolong ditimbang, jikok doso ampun nan labiah. Mako nan daripado itu, disusun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan satu, dihunjamkan lutuik nan duo, mamintak rila sarato jo maaf kabake kadapatan di alek nan gadang angku. Iyo kabake angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, pucuak bulek malapai langik, urek tunggang mahunjam bumi. Ibaraik ka badan diri angku, bak kayu gadang di tangah padang, baurek limbago matang, bapucuak cawang ka langik, babatang sandik andiko. Badaun rimbun dengan adaik, babungo mungkin dengan patuik, babuah kato nan bana. Buliah basanda di batangnyo, buliah baselo di ureknyo, gantuangan cupak nan duo. Nan partamo cupak usali, nan kaduo cupak buatan. Nan dikatokan cupak usali, nan sakundi-kundinyo, nan sapantiang tali bajak, kupang jo ameh masuak pulo, nan ganok 12 taie. Jikok dibasuah baabih aia, dikikih baabih basi, sabarih babatang ka ilang, satitiak babatang ka lupo. Nan dikatokan cupak buatan, batapuang kapua jo sadah, balicak pinang jo gambia, sasuai mangko manjadi, saukua mangko takana. Kok tibo angin jo paneh batiup, kok tibo ujan jo paneh batiup, angin jo ribuik, sabarih babatang ka ilang, satitiak babatang ka lupo. Kok ilang curang di batu, tulisan di bago nyato juo. Taruih kapado alim ulama jo tuanku, cadiak pandai pagaran kokoh, ka pai tampek urang batanyo, ka pulang bakeh urang babarito, suluah bendang dalam nagari. Dubalang jo ampang limo, sarato manti pagawai adaik, nan kayo suko dimakan, nan iduik salendang dunia. Tahu di dahan nan ka manimpo, tahu di rantiang nan ka malata, paham di garak kato sampai, tahu di ujuang kato putuih. Nan mudo arih budiman, nan capek kaki, nan ringan tangan. Capek kaki indak manawa, ringan tangan indak mamacah. Muluik manih kucindan murah, pamainan mato patang jo pagi, hiasan kampuang jo halaman. Bundo kanduang baitu pulo, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang kurang jo kampuang, urang nan rintang jo sukatan. Jikok iduik tampek baniaik, nan mati tampek banaja, baniaik samo ka nan elok, mancinto samo ka nan baiak. Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai dipapa, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang dibukak, dicurai-curai dipapa, dibukak sitambau lamo. Kok ilang curang di batu, tulisan di bago, baitu juo. Takalo maso dahulunyo, takalo maso dahulunyo, takalo gunuang ka tacogok, bumi nan alah basentak turun, langik nan alah barenjang naiak. Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mako tajadi tanah kuniang taeda ateh kurisi. Kurisi banamo intan podi, baparmato intan biduri, baaleh jo kain suto. Suto banamo Ainul Manan, tanunan anak bidodari dari dalam sarugo tujuah pangkek. Kurisi kedudukan Nan Dipartuan Daulat Sutan Iskandar Zulkarnain, anak Zihis alaihi salam, anak Adam nan kurang aso 40. Mako batiup angin sidurak dolai, babunyi gadang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Takambang payuang ubua-ubua, tando baalamat basuko ati, kawin jo anak Rajo Ruhum. Dek hatta takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah tigo urang anak laki-laki. Nan partamo Maharajo Alih nan bakuaso di banua Ruhum, nan tangah Maharajo Dipang nan bakuaso di banua Cino, nan bunsu Maharajo Dirajo nan turun ka Pulau Ameh Paco nangko. Tumpak di Datuak Maharajo Dirajo, taniaik di dalam hati, tacinto di dalam kiro-kiro, balayia inyo maso itu sarato urang nan banyak. Nan tuo cadiak pandai Datuak Sri Maharajo Dirajo nan datang dari nagari Basa. Sarato Cati Bilang Pandai ikuik jo Puti Indo Jati. Dek lamo dandang balayia di dalam lauik Baharullah, tampaklah api takijok-kijok di puncak suatu gunuang banamo Gunuang Marapi. Birawari Maharajo Dirajo kabake Cati Bilang Pandai, ditujukan dandang ka sanan. Ditujunyo cahayo lah ilang galok gulito, maso itu tadampa dandang di sanan, iyo di puncak Gunuang Marapi. Dari mano asa titiak palito, dari baliak telong nan batali, dari mano asa niniak kito, dari puncak Gunuang Marapi. Sirawik bari bahulu diasah mangko bamato, lauik sajo nan dahulu, barulah ado Pulau Paco. Sinanlah bintuak nan barayun sarato buayo putiah daguak di bawah batu ampa putiah, di bawah Bukik Patigo, itulah Bukik Patah Sambilan banamo Bukik Siguntang-guntang. Bukik nan indak barangin, lurah nan indak ado baraia. Dek lamo musim bajalan, alam batambah leba juo, urang batambah kambang juo. Dek niniak mamak maso itu dibuek adaik dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibuhua dikabek arek, itu dipakukan ka tiang panjang. Dibuek adaik ampek rupo, nan partamo barih jo balabeh, nan kaduo suri jo tuladan, nan katigo ukua jo jangko, nan kaampek cupak jo gantang. Dibuek undang luhak dengan rantau, luhak dibari bapangulu, rantau dibari barajo-rajo, nan sokonyo turun-manurun, nan warihnyo jawek-majawek sampai sakarang iko kini. Antaro Marapi jo Singgalang, sinan talatak nagari Pandai Sikek, Pandai Sikek ampek juruangnyo, tampek batanun jo ukiran. Jikok dirantang namuah lanyo panjang, elok dipunta lanyo singkek, diambiak sado ka paguno, mukasuik sajo disampaikan. Biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak ka halaman, patah sayok tabang baranti, tasuo di tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Patah tumbuah hilang baganti, pusako lamo ditagakkan juo. Ramo-ramo Sikumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, pusako dijawek di nan mudo. Adaik pulai bapangkek naiak, maninggakan uruih jo buku, manusia bapangkek turun, maninggakan adaik jo pusako. Mati datuak baganti datuak, namun gala banantun juo. Tantang wajah sarupo iko. Di hari nan sahari nangko, hari hemat, hari tamulia, raso dipandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali. Riak taduah galombang, tanang kapa balayia, banakodo biduak dikayuah jo kamudi. Tapi dek indak cacek maro malintang, sampailah kapa di labuahan, tibolah biduak di subarang, sampai di pulau nan dituju. Artinyo bana lah bulek jantuang ka kalapuak, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik. Tibo di dagiang alah dilapah, tibo di darah alah dicacah, nan tanduak samo ditanam. Adaik cupak tagak, adaik barisi. Iyo malewakan gala pusako, takalo dahulu bagala Sutan Sinaro, kini dinobatkan diangkek manjadi Angku Datuak Sinaro. Anyo lalu pintak pinto kabake niniak mamak saalam nagari nangko, pangulu nan 60 di alam nagari Pandai Sikek. Nan baliau nangko ibaraik urang batanam. Kok lai elok latak tangannyo, panjang bawok ka mangarek, singkek bawok ka mauleh, sentiang bawok ka mambilai. Kamudiak dibawok sarantak gala, ka ilia nak sarangkuah dayuang. Tapi samantang pun baitu, dek manusia ko basipaik gawa, Allah nan basipaik kadim. Untuang kok umpamo sialu patah, awak tumbuah, untuang kok umpamo sialu patah, musim pabilo ka bataruak. Nasib umpamo padi salibu, awak tumbuah musim talampau, rantiang nasib tagantuang ka jarami, rantiang tinggi nan dicinto. Nak ditarimo elok-elok di dalam ganggaman niniak mamak nan gadang basa batuah, pangulu nan alam laweh di nagari Pandai Sikek nangko. Taruih kapado nan mudo matah anak nagari di alam laweh nangko, iyo nak samo diimbaukan di labuah nan rami, di pasa nan goluang, takalok samo dijagokan, nan lupo samo maingekkan. Pisang sipuluik jo pisang sarai samo talatak di dalam senggan, digulai dalam kuali. Kato putuih mukasuik sampai di siko, pidato disudahkan, jo assalamualaikum sajo ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di akhir kalam, angku lah babahagia, ambo nan manjadi titian aia pulang asok mamandu acara kito, kok kurang tartib jo majilih, lalok jo sopan. Ambo manyampaikan, mohon dimaafkan basamo-samo. Karano kabanaran itu hanyo datang dari Allah, kito ko panuah dengan kekurangan dan kekhilafan. Akhirnyo, kapado Angku Ni Mamak nan maso batuah, pangulu urang tujuah suku, silakan, barangkali masih ado cancang nan masih tagarajai atau karajo masih tabangkalai, disilakan dengan sagalo hormat. Nak ulang-ulang, tagantek-gantek lah. Api, toa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kami dari anak mudo Koto Tinggi Mandeh Sikek nan kini pengen mewawancarai bagaimana proses tentang pengangkatan baliau di Pandai Sikek. Jadi pada saat kini, alah ado urang tuo kito, baliau Angku Datuak Bandaro, kito mintak kato agak sapatah dari baliau. Dan mudah-mudahan bagi kito nan mudo-mudo nan kini, ado manjadi pembelajaran bagi kito nan mudo-mudo. Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin untuk nan mudo-mudo, kaula muda, kaum milenial di Jorong Koto Tinggi khususnyo, nagari Pandai Sikek pada umumnyo. Mungkin acara kito batagak pangulu kini ko, karano kito sistemnyo patah tumbuah hilang baganti, jadi apabilo maningga seorang datuak di kampuang kito, mako itu dilaksanakan langsuang pamilihannyo. Dulu, pado zaman dahulunyo, acara iko langsuang dilaksanakan pas hari H waktu maningga di tanah tasirah. Cuma kini karena beberapa aspek kemanusiaan, kini diagiah wakatu, limit wakatunyo 3 hari untuk melaksanakan pemilihan datuak di kampuang awak. Alhamdulillah, kini alah salasai pemilihan Angku Datuak Sinaro di Jorong Koto Tinggi, Nagari Pandai Sikek. Alhamdulillah, lah salasai acaranyo dilaksanakan. Mudah-mudahan bagi kaum-kaum mudo beko, handaknyo iyo pai mancaliak baa proses pangangkatan pangulu di nagari kito. Karano baa, tanpa kito mangatahui baa alur prosesnyo, mungkin bisuak adaik nan lamo pusako nan usang di kito ko mungkin bisa takikih saketek-saketek gitu. Bisa jadi hilang nantinyo. Jadi itu harapan kami mungkin, kok dapek tiok acara, baiak itu di Koto Tinggi, di Baruah, di Pagu-Pagu, di Tanjuang, kok dapek ado kaum mudo nan manghadiri acara itu, mancaliak baa prosesnyo dari awal sampai akhir gitu. Mungkin itu sajo dari ambo. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Angku yang telah memberikan sepatah dua patah kepada kito nan basamo. Mudah-mudahan di kito nan selaku anak mudo namonyo tu kini bermanfaat. Berbicara tentang pengangkatan datuak atau pangulu di Minangkabau, tentunya masyarakat Minangkabau sudah dari zaman dahulunya, dari nenek moyang kita sudah melaksanakan acara batagak pangulu. Di setiap nagari, di setiap suku di Minangkabau tentunya, masyarakatnya sudah melakukan tradisi ini dari zaman dahulu. Karena di Minangkabau, adatnya masih kuat, yaitunya ada slogan atau berupa pepatah Minang, "Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah." Dan tentunya itu telah menjadi kata semboyan yang telah diwariskan dari leluhur, nenek moyang alam Minangkabau. Dan bisa dilihat tadi bagaimana proses pengangkatannya di Gedung Serbaguna di Pandai Sikek, tepatnya di Guik Jorong, Koto Tinggi. Pengangkatan batagak pangulu ini tiap-tiap nagari atau jorong tu berbeda. Sepertinya ada yang namanya di Luhak Nan Tigo, yaitunya pengangkatan pangulu.